El perro que ladró a su propia suerte. Había una vez un perro callejero llamado Tizón. No era de raza ni tenía collar brillante. Su pelaje era gris como la ceniza, de ahí su nombre. Vivía en un pueblo pequeño, cerca de un río de aguas verdes y lentas. Todos los días recorría el mismo camino. Salía del hueco debajo de la vieja fábrica, cruzaba la plaza, olfateaba los restos del mercado y luego se iba al puente de madera. Ese puente era su lugar favorito. Desde allí veía a los patos, sentía el viento en las orejas y a veces encontraba algo para comer. Un martes de otoño, Tizón tuvo suerte. Encontró un hueso grande, de esos con médula adentro, aún tibio y pegajoso. Alguien lo había tirado hace unos minutos. El perro lo tomó con firmeza, sintió su peso en la boca, su olor a carne y tuétano. Era un tesoro, un hueso que podía roer durante horas, que podía enterrar y desenterrar, que podía presumir ante los otros perros del pueblo. Caminó contento hacia el puente. La madera crujía bajo sus patas. El sol de la tarde pintaba el agua de colores anaranjados. Tizón iba feliz, con la cola levantada y el hueso bien sujeto. Pero cuando llegó a la mitad del puente, bajó la mirada hacia el río y allí lo vio. En el reflejo del agua había otro perro, gris como él, del mismo tamaño, con la misma postura, y en la boca de ese perro había un hueso, pero no un hueso cualquiera. Parecía más grande, más carnoso, más brillante. Tizón entrecerró los ojos. ¿Cómo era posible? Él había recorrido todo el pueblo y nadie tenía un hueso así. El perro no sabía que el agua era un espejo. Nunca había entendido los reflejos. Para él, lo que veía allí abajo era real. Otro perro, otro hueso, otra oportunidad. Quiero ese hueso también, pensó Tizón. Y no era un pensamiento tranquilo, era una urgencia caliente, un arrebato de envidia. ¿Por qué ese otro perro tenía algo mejor? ¿Acaso había buscado más? ¿Acaso se lo merecía más? Tizón apretó su propio hueso con más fuerza, pero cuanto más miraba el reflejo, más aumentaban sus ganas de ladrar. Quería asustar al otro perro para que soltara el hueso, y él poder tomar los dos. En su cabeza ya era dueño de un festín, el hueso real que tenía en la boca, más el hueso enorme que flotaba en el agua. No midió las consecuencias. No pensó que si abría la boca para ladrar, su propio hueso se caería. La avaricia le nubló los sentidos. Abrió la boca. ¡Wow! Ladró con furia hacia el agua. Y en ese instante, el hueso real resbaló de sus dientes. Cayó dando un pequeño golpe contra la madera del puente. Rebotó y se hundió en el río con un suave... El agua verde y fría lo envolvió. La corriente que nunca duerme lo arrastró piedra tras piedra, rama tras rama, hasta perderlo de vista para siempre. Tizón se quedó mirando el agua vacía. El reflejo ya no mostraba ningún perro, solo ondas que se alejaban en círculos perfectos. Abrió la boca de nuevo, pero esta vez no para ladrar. Solo dejó escapar un gemido pequeño, casi humano. Había perdido lo que tenía, por querer algo que ni siquiera existía. Se sentó en el puente durante mucho rato, vio pasar patos, hojas secas, algún pez, pero su hueso no volvió. Nunca volvería. Al anochecer, un anciano pescador que estaba río abajo encontró el hueso atrapado entre unas piedras. Lo miró, lo reconoció como un hueso de cerdo y pensó en llevárselo a su propio perro, un animal viejo y manso que nunca le ladraba a los reflejos. Y así, lo que fue de Tizón terminó en otra boca, por culpa de un impulso tonto y una lección que llegó demasiado tarde. Tizón durmió esa noche con el estómago vacío y la cabeza llena de preguntas. Pero los perros no entienden de moralejas, solo entienden de hambre y de pérdida. Los humanos, en cambio, podemos entender más, podemos escuchar esta historia y decidir no hacer lo mismo. Muchas veces hacemos lo mismo que Tizón, vemos lo que tiene el otro, creemos que es mejor, y sin darnos cuenta soltamos lo nuestro. El vecino tiene el mejor auto, el amigo tiene el mejor trabajo, el internet tiene mejor vida, y mientras mirás al costado se te cae lo tuyo. Cuida tu hueso, porque lo que tenés vale mucho más que lo que ves en el reflejo de otro. El reflejo miente, tu vida no.